Intelijen Rusia mendeteksi rencana jahat Ukraina untuk menyudutkan militer Rusia selama operasi militer di Ukraina, dikutip Tribun Timur dari media resmi Kementerian Pertahanan Rusia hari ini. Ukraina sedang menyiapkan rencana jahat di Irpin. Dinas Keamanan Ukraina berencana untuk membawa mayat penduduk setempat yang terbunuh oleh tembakan artileri Ukraina dari kamar mayat rumah sakit kota di Jalan Polevaya ke ruang bawah tanah sebuah bangunan di pinggiran timur Irpin. Kemudian aksi yang dipentaskan dengan penembakan dan penghancuran, dugaan, kelompok pengintai Rusia, yang tiba di Irpin, untuk membunuh saksi kejahatan perang Rusia, akan dilakukan oleh Dinas Keamanan Ukraina di kawasan hutan Pusavoditsky, kata Jubir Kemenhan Rusia Mayor Jenderal Igor Konasenkov. Pada saat yang sama, mayat prajurit Rusia yang ditangkap yang sebelumnya dibunuh oleh kaum nasionalis di bawah penyiksaan akan disajikan sebagai bukti yang tidak dapat disangkal di hutan. Tindakan sinis yang dipentaskan ini diatur untuk distribusi rekaman video nanti melalui media barat, kata Igor dikutip Tribun Timur. Diketahui tentara Rusia sudah menarik mundur seluruh pasukan di Irpin sejak minggu lalu. Kasus serupa sudah terjadi di Bucha dan menjadi bahan kampanye baru NATO dan Amerika untuk menyebutkan Presiden Rusia Vladimir Putin di mata masyarakat dunia. Reports the Kiev nationalist regime is preparing another provocation to accuse Russia of allegedly massacring civilians in Irpin, Kiev region. I would like to draw your attention to the fact that the units of the Russian armed forces left the town more than a week ago. The Security Service of Ukraine plans to bring the bodies of local residents killed by Ukrainian artillery shelling from the morgue of the town hospital on Polevaya Street to the basement of a building on the eastern outskirts of Irpin. Then, a staged action with shooting and destruction of an alleged Russian reconnaissance group that arrived in Irpin to kill witnesses of Russian war crimes will be staged by the Security Service of Ukraine in Pusavoditsky forest area. At the same time, the bodies of captured Russian servicemen previously killed by nationalists under torture will be presented as undeniable evidence in the forest. This cynical staged action is organized for later distribution of video footage through the Western media. Terima kasih sudah nonton, jangan lupa like, subscribe, dan share ya!